Selâm aleyküm, sağındıñız? Millet telekanalından heşteg İşte yayını. Çantanı ve güzel keyfini biz aldıq, demek yañı seyahatqa azırmız. Ne yerge biz keldik siz ğaliba endi añladıñız. Demek biz ile oluñız bugün programmamızda. Heşteg işte tarihiy, güzel ve parlaq Sudaq regionına seyatqa çıqa. Taraqtaş köyü ve onıñ efsaneleri. Taraqtaş köyüniñ eski camisi. Qırımnıñ timsali eski Sudaq qalesi. Sudaqta beklenilmegen tanışuvlar. Alçaq burnu, bay tarihnıñ saibi. Qoz köyü ve onıñ belli sakinleri. Meganom, Qırımnıñ eñ güzel kün batuvları. Eger de Sudaqta raatlıq bu sizler içün tek yalıda yatması ve boş vaqıt keçirilmesi, eminliknen ayta bilemiz, bugün siz bu şeerge bam-başqa közlernen baqacaqsıñız. Kurort zengin tarihnıñ saibidir ve o, tek Sudaq qalesinen sıñırlanmağan. Şunıñ içün keliñiz beraber bu acayip şeernen yañıdan tanışılayıq. Turizm tek şeerde degildir, bütün rayonda faal inkişaf ete. Tamam Sudaq rayonında Qoz, Ayserez, Qutlaq ve Taraqtaş kibi belli köyler yerleşti. Neni aytmağa lâzımdır, bugün biz siznen beraber Taraqtaş ve Qoz köylerini ve tamam Sudaq şeerini ziyaret etecemiz. Taraqtaştan başlaymız. Sudaqqa ketirilgen yolu boyunca mına bu güzel Taraqtaş adlı köyçik yerleşti. O, er taraflama dağlarnen sarılıp alınğan ve tamam Taraqtaş dağından öz serlevasını aldı. Söz sırası, eski zamanları onıñ tış qıyafeti tamam böyle edi. Taraqtaş dağı ve umumen köy acayip ve tılsımlı efsanelernen tolu. Yazma menbaalarında köy aqqında malümat on dörtünci asırda peyda ola. On doquzıncı asırda Taraqtaş güllengen köy, yigirminci asırnıñ başında atta Sudaq Taraqtaş volostınıñ erkânına kire edi. 1945 senesi Taraqtaş Daçnaya adını ala. Buna baqmadan, köyniñ eski aqiqiy serlevası saqlanıp keldi ve populârlığını qazandı. Baqataş qayasını Evliya Çelebi qurbaqa kibi adlandıra edi. Al-azırda bu Sudaq şeeriniñ timsallerden biridir. Baqataş aqqında bir çoq efsaneler yaratılğan. Olardan birisinde mına böyle ikâye etile, Taraqtaşnıñ bir qızı Alim aydamaqqa sevda oldı. Gecelerde olar qayada gizli körüşe ediler. Künlerden bir kün qız Alim aydamaqnen qaçmağa qararğa keldi. Saba erte uyanıp, o evden çıqmağa istey, amma qıznıñ qarşısına onıñ anası çıqtı. Şu yanıq ve masqaralıqqa dayanmağan ana, qızını qarğadı. Tamam şu an dülber ve nazik qız çirkin taş bağağa çevirile. Tek baqıñız, nasıl güzel cami, onıñ serlevası Acibey ve bu mimarlıq abidesidir. Bina on sekizinci asırda quruldı. Şu camini Taraqtaşnıñ er bir köşesinden körmege mümkün. Kerçekni aytsam, men şu güzel ibadethane aqqında bilmey edim, amma keliñiz şimdi beraber onıñ tarihı ile tanış olayıq. Mında turğan Haci Bey camisi aqqında Evliya Çelebi ta 1666-ncı senesi yazğan. Cami 1930-ncı senesi qapatıldı, 1939-ncı seneleri ise minaret yoq etildi. Ulu Vatan cenki zamanları ibadethane yataqhane olaraq işletildi. Al-azırda Allahnıñ evi faal çalışa, onıñ minaresi ğayrıdan tiklendi. 1908-nci senesi Taraqtaş er kesge belli oldı. İbraim Selim oğlu öz evini qurğan vaqtında 2000 qadimiy monetalarnı taptı. Şu tapılma tarihke Taraqtaş klad kibi kirdi. Vaqıt da bar, belki de biz de bugün klad tapacamız. Evelsi aytqanımız kibi, köyni Taraqtaş ve Baqataş adlı dağlar sarılıp alalar. Taraqtaş sırtı ise turistler arasında pek populâr. Mında bir çoq turistik yolları işlep çıqarıldı. Yerli sakinler ise bu dağnen bir çoq efsanelerni bağlaylar. Olardan birisi Alim Aydamaqnen bağlıdır. Onı er kes Qırım Robin Gud kibi bile. Efsanelerge köre, Alim Aydamaq Taraqtaş yerli sakinlerniñ evlerinde saqlanıla edi. Bazı menbalarda yazalar ki, sanki dersiñ Alim Aydamaq özü de Taraqtaşta doğdı. Suvuq Su özeni sanki dersiñ Taraqtaşnı eki qısımğa böle. Evelsi bu qısımlarğa Büyük ve Küçük Taraqtaş dey ediler. Neni aytmağa lâzımdır, tek tasavvur etiñiz, şu zamanları kelinlerni Büyük Taraqtaştan Küçük Taraqtaşqa bermey ediler. Taraqtaştan Sudaq tarafına çıqqanınen siz mına bu eski serlevası aqqında bildirgen işaretini köre bilesiñiz. Bu kibi eykeller Ay-Serez, Toqlıq ve başqa Sudaq rayonınıñ yerlerde ve köylerde tura. Söz sırası, onıñ müellifi, belli qırımtatar eykelcisi. İlmi Ametov 1947-nci senesi Samarkand vilâyetinde doğdı. Onıñ ana-babası Anife ve Ğani ise doğma sudaqlılar. İlmi Ametov bir çoq eykel ve abidelerniñ müellifidir. Menim artında Suv-Su adlı mikrorayonı. Evelsi mında büyük yüzümlikler yerleşken edi. Sovhoznıñ başı ise Mamedi Emirusein edi. Al-azırda Suv-Su mikrorayonında onıñ adını taşığan soqaq bar. Cenk zamanları ise Mamedi Emirusein partizanlarnıñ başı edi. Şu cümleden, al-azırda Aqmescit şeerde ve El Buzlu adlı köyde onıñ adını taşığan soqaqlar bar. Sudaq Qırımnıñ eñ populâr kurort şeerlerden birisi. Mında em eski, em zemaneviy diqqatqa lâyıq yerlerniñ sayısı büyüktir. Mında keçirilgen raatlıq er vaqıt meraqlı. Sudaqnıñ diqqatqa lâyıq olğan yerleri bir-birinden pek farqlana. Olsun qadimiy quleler ya da güzel dağlar, Sudaqta er insan özü içün meraqlı mirazını tapar. Amma oñaytlı ve dülber yalısında da yatıp raatlanmaq istegiñiz mıtlaqa peyda olur. Şeer istiraat bağçası yanında mına bu qutuçıq yerleşti. Mında ise yazılğan, Sudaqta oqumaq pek mot. Körüne, ğaliba, pek mot, çünki kitap mında aslında yoq. Ğaliba, er kes kitaplarnı alıp, olarnı oquy. Kitap biz tapmadıq, amma ruhtan iç de tüşmedik. Mında kitabını ketirgen insannı, elbette ki, bizim bahşışımız bekley. Yani bizim añaneviy magnitikni biz tamam bu yerde qaldıramız. Ne yapmağa siz pek yahşı bilesiñiz. Sudaq şeeriniñ tarihı tahminen 212-nci senesi başlana. Şeerni teşkil etken qadimiy qabilelerniñ serlevası Sugdalar, şeerniñ eñ ilk serlevalardan birisi ise Sugdeya. Ekinci asırdan başlap, bütün Qırımda olğanı kibi, mında da yunanlar yaşamağa başlaylar. Şeerniñ eñ faal inkişafı ise onuncı asırğa kele. Şu zamanları Sudaq Yipek yolunıñ ğarbiy merkezi ola. Sudaq şeeriniñ ve bütün Qırımnıñ esas diqqatqa lâyıq olğan yerlerden birisi mına bu Sudaq qalesi. Endi bir qaç adım ve biz içinde. Siz azırsıñız? Al-azırda qadimiy şeerniñ territoriyasında müzey, onıñ serlevası, Sudaq qalesi. Yürüñiz. Qırımnıñ bir çoq mimarlıq abideleri arasında müim yerni tamam Sudaq qalesi ala. Orta asırlarnıñ qorçalav sistemasınıñ bütün incelikleri tamam mında numayış etilgen. Bu yer ilmiy ve arheologik araştırmalarnıñ meydanıdır. Qırım tarihına pervasız olmağan insanlar mıtlaqa bu yerini ziyaret ete. Bu yerde keçirilgen ilmiy ve arheologik araştırmalar devamında belli oldı ki, Genuez qaleden evel bu yerde Sugdeya adlı qorçalav şeeri tura edi. Şu cümleden, alimler böyle qararğa keldiler, bu qaleni Genuez degildir, Sudaq qalesi kibi adlandırmaqtır. Onıncı, on beşinci asırnıñ qurulışlardan mına bu kibi qorçalav divarlar, Dozorna ve Astaguera adlı quleler, camiler, ibadethaneler ve başqaları saqlanıldı. Sudaq qalesiniñ eñ belli binalardan birisi mına bu ibadethane. Onıñ tarihı pek meraqlı, o bir qaç kere öz dinini deñiştire edi. Ne içün? Mında cenevizler kelmezden evel binanı cami yapmaq niyetnen qurmağa başladılar. Cenevizler ise bu yerde katolik ibadethaneni yaptılar. 1475 senesi Sudaqnı Osman imperiyası zapt etti. 1798, 1816 seneleri mında kilsesi peyda oldı. Bugünki künde ise mında tarihını aks etken müzey yerleşmekte. Menim artından Dozornaya ya da Qız qulesi. Ne içündir tamam Qız qulesi? Bu sualge cevap bergen meraqlı bir efsane bar. Ebet, sevgi aqqında. Qız qulesi aqqında efsane bizni ta Mitridat qıralınıñ zamanlarına alıp bara. Qıralnıñ güzel qızı bar edi, o ise sevgi aqqında masallarnı pek sevgen ve öz şehzadenen tanış olmağa pek arzu etken. Baba ise onı serdar, yani polkovodets vazifesini becergen Diofantnen evlendirmege niyetlendi. Künlerden bir kün qız güzel nağmeni eşitip, tarlağa çıqa. Nağmeni yaş ve güzel çoban icra etken. Yaşlar bir-birine sevda oldılar, amma qıznıñ babası bu sevgige qarşı çıqtı. Qıral oğlannı Yunanistanğa yollay ve yolda da onı öldüre. Yaş güzel qız ise öz sevgisiz yaşamaq iç istemey edi. Yüksek qayağa çıqıp, özüni deñizge ata. Sudaq şeeriniñ pekitilgen yalı kenarında mına bu inqilâptan evel qurulğan bina tura. O, 1913 senesi quruldı, onıñ serlevası, Daça Funka. Al-azırda mında Sudaq şeeriniñ tarihiy müzeyi. Birinci salonda regionnıñ qadimiy tarihı aqqında tarif etken eksponatlar numayış etilgen, ekinci salonda ise Orta asır, soñra Vizantik imperiyası, Yipek yolu ve Osman imperiyası deviriniñ vaqiaları tasvirlengen. Sudaq aqqında er şey bilmege isteseñiz, mıtlaqa mında keliñiz. Meraqlı, öylemi? Şimdi ise şeerniñ zemaneviy tarihına keçemiz. Er bir kurort şeerinde kibi Sudaqta da onıñ yüregi, bu pekitilgen yalı kenarı, yani naberejna ve o Sudaq qalesinden başlap Alçaq burnuna qadar devam ete. Pekitilgen yalı kenarı, elbette, bütün musafirlerge deñizniñ eñ acayip manzaralarını aça. Mında kelgenlerniñ er biri şu yerniñ oñaytlığını qayd etmekte. Demek, sır ne yerde? Cevabı de bar. Pekitilgen yalı kenarında büyük qalabalıq yoq. Qave-haneler ve bazar merkezleri Kiparisovaya alleyada yerleşti. Naberejna ise tınç kezintiler ve raatlıq içün yerdir. Bu yañı ve zemaneviy pekitilgen yalı kenarı şeer öz doğğan kününe aldı. Tamam şu yılı Sudaq 1800 yaşını toldurdı. Körgeniñiz kibi, bu pekitilgen yalı kenarı pek keniş ve zemaneviy, atta bala meydançıqları da bar. Sudaq yalısı aqqında aytsaq, o keniş, yani tahminen 30 metr, amma yazda mında yer tapmaq Pek qıyın, ortalıq rıqma-rıq insannen tolu ola. Sudaqnıñ yalısı cenübiy yalılarğa köre qumlı, suğa kirmesi ise pek qolay, amma deñiz mında terendir, şunıñ içün bu taraflarda muqaytlıqnen yaldamağa kerek. Amma kurort şeeriniñ esas vaqiaları mında degil, başqa yerde olıp keçe. Yazda esas yaşayış tamam mında qaynay, Kiparisovaya alleya ve mında bütün qavekaneler, eglenceler ve tükânlar yerleşti. Sudaq şeerinde mına böyle meraqlı ayvanat bağçası bar ve mında siz ayvançıqlarnen şahsen körüşmege imkânıñız bar. Biz ise, misal olaraq, mına bu qoyanen tanış oldıq ve onıñ adı Sarı ya da Rıjik. Aşıñız. Aş tatlı olsun. Alçaq burnu yarımadamıznıñ eñ güzel yerlerden birisi. Onıñ yüksekligi 150 metr ve o, Sudaq ve Kapsel uvası arasında tura. Sudaqtan Alçaqqa bir çoq yollar bar, cayav kezintiler ise mında er vaqıt meraqlı. Bundan da ğayrı, insanlar tek kezmek içün mında kelmeyler, bir çoq efsaneler mında tapılğan hazineler aqqında tarif eteler. Sudaq şeeriniñ pekitilgen yalı kenarında, töpesinde mına bu Holm slavı adlı abideni körmege mümkün. Tamam mında cenk zamanları öz cesürligini köstergen sudaqlılarnıñ adlarını körmege mümkün. Olar arasında, elbette ki, bizim qırımtatar qaramanlarımıznıñ adları de bar. Şan-şüret bayırı, yani Holm slavı adlı yerde 1966 senesi aprel on dört künü tantanalı şekilde elâk olğan sovet askerleriniñ mezarı peyda oldı. Memorial tahtalarda Ulu Vatan cenkte Vatan içün elâk olğan partizanlarnıñ ve askerlerniñ soy adları yazılğan. Bizim mektebimiz bu medeniyet ve sanat adasıdır. Tamam böyle şu tasil müessiseniñ saytında yazılğan. Tanış oluñız, Sudaq şeeriniñ üçünci qırımtatar tilinde ögretken mektep. Şu mektep talebeler içün öz qapularını 2002-nci senesi açtı. Sudaq rayonında bu yekâne qırımtatar tilinde ögretken mekteptir. Şu cümleden balalar mında Qoz, Qutlaq, Toqlıq ve başqa köylerden de keleler. Mektepniñ koridorlarında balalarnıñ istidatlarına bağışlanğan bir çoq stendlerni körmek mümkün. Çoq aqıllı talebeler, tecribeli ocalar, bütün Qırımğa belli olğan sportçılar, bular episi mektepniñ ğururıdır. Ve eñ esası, musafirçenlik, bunı şahsen tasdıqlaymız. Yüzüm eñ qadimiy ösümliklerden birisi, Sudaq rayonı ise er kesge öz yüzümlikleri ile Bellidir, bizim ecdatlarımız da yüzümciliknen oğraşa ediler. Bu aqta biz arhiv fotosuretlerden bilemiz. Tamam Sudaq rayonında bütün dünyağa belli olğan şarap zavodlar da yerleşti. Olardan birisi Qoz köyünde. Amma bugün bu aqta degil. Tamam şimdi biz Qoz köyüne yol alıp, onıñ tarihı ile tanış olacamız. Al-azırda Solneçnaya dolina adını taşığan köy 1945 senesine qadar Qoz kibi adlandırıla edi. Cenübiy taraftan o, Meganom burnunen qorçalanğan. Aytalar ki, küneş mında yılda 300 kün devamında parılday. Ğaliba şunıñ içün bu yerni Solneçnaya dolina kibi adlandırdılar. Qoz Qırımnıñ cenübiy-şarq tarafında yerleşti. Dağlar köyniñ suvuq furtuna ve yellerden saqlay. Şunıñ içün iklimi mında yımşaq ve oñaytlı. Qoz, tınç kurort. Aqiqiy raatlığını qıdırğanlılar tamam bu yerge keleler. Aytalar ki, Qozdan çıqıp, tamam Qaradağ dağına qadar kelmege mümkün. Şunıñ içün mında mahsus bir yolçıq bar. Onıñ uzunlığı tahminen on beş kilometr. Amma, ğaliba, biz bugün onı sınap baqmaycamız. Başqa kere, yahşımı? Qoz köyüne kirgeninen siz mına bu eski serlevası aqqında bildirgen işaretini köre bilesiñiz ve. Ve mına bu cenk zamanları qurban olğan vatandaşlarımızğa bağışlanğan abide. Tamam bu güzel köyde qırımtatar halqınıñ tarihte öz izini qaldırğan belli vatandaşlarımız doğdı. Olardan birisi, belli şair Bilâl Mambet. Tamam Qozda milliy areketimizniñ iştirakçisi Rifat ağa Müslimov doğdı. Bütün ömürini Rifat ağa qırımtatar halqınıñ öz Vatanğa qaytuvına bağışladı. Özü Rifat ağa Qırımğa 1969-ncı senesi köçti. Sevimli ve tuvğan Qozğa ise qaytmağa Alla oña 1992-nci senede nasip etti. Tamam Rifat ağa Müslimovnıñ ve dindaşlarımıznıñ teşebbüsi ile köyde mına bu güzel cami açıldı. Onıñ tantanalı açılışı 2003-nci senesi olıp keçti. Qoz köyünden çıqıp, biz siznen beraber Qırımnıñ eñ belli Meganom adlı burunına yol alamız. Yürüñiz! Bu Meganom burnu, yunan tilinden Meganom, büyük ev kibi tercime etile. Burunıñ territoriyası Qırımnıñ tabiat qoruğınıñ fondlarına kirmekte. Burunıñ yanında olğan suv pek temiz. Elbette, bu Sudaq musafirleriniñ eñ sevimli yerlerden birisidir. Birinciden, Meganomda güzel deñiz ve yalısı, ekinciden, mında bir çoq eglenceler, olar arasında dayving, karting ve atlarda kezinti, üçünciden, mıtlaqa mında keliñiz, tek baqıñız nasıl manzaralar! Küneş battı, demek bugünki seyahatımız soñuna yetti. Bu Qırım, ve tek tasavvur etiñiz, biz onıñ atta yarısını da gezmedik. Şunıñ içün sizni nevbetteki seyahatqa davet etemiz. Biz şeerni endi seçtik. Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.